Ma le toa, ma lo tau. Lau sunga i le lauli ale ma le toa ma lo o waa. Whātutua i le tua sa mo tasi. Ma lo whai o le whaiva, ma lo le whalau, ma lo le pale, ma lo le toa, ma lo le lotu tele, ma lo le sa ili ma lo le alofa i a Samoa. Hamai le ta o whata o toa Yesu, le leo leo ma moe le lei, na te pui pui i ana ma moe, whawhanga ma whainu i ana ma moe, e alofa i ana ma moe, la veai i ana ma moe. Al tangata whainga ruenga, mo le totongi, e le popole o ia i ma moe, e le popole o ia le soifua manuia o ma moe. Ai sea, a wafo e leo ni ana ma moe, e leo ni ana mea tōtino, e leo o mea isi. Ai sea, ia o tau whaafafonga i whionga le atua, o to whinga o tātou uma, ma sos to whinga e mai le atua. E mtua tatau e lava o na tātou whaatino o tātou whaiva, e whaatatau ile whina ngalo le atua. O le ale whina ngalo le atua, alofa. O le isi suafa le nao le atua, o le alofa. O lona winga, a le ais tangata i le ais alofa, e leo i ate ia le atua. O Samoa, whaavai le atua. Whaaftai, le whaatotua le atua Samoa tasi, leo tu, so le whau ma le whau, le suafa o lau tau whainga, vainga whaapwhai. Whaatua i le atua Samoa ua tasi. Wa lava ia upu e whaamatala i tātou lianganga o le vaenga whaupwhai. E manao ia tasi Samoa. E manao ia whialo whani Samoa. E manao ina ia tutusa uma Samoa. Oa o le atunu, sio manga, ma Samoa i lona atoanga. Whaasoa te tau, ai maise ni e whaasoa tutusa. Whaaftai la o tō pese. O lo pese pe taimi o whanotanga le pale mene. O le alia pese, sila e matautua nā le ngangana. Sila i le vā whialo loai. Sila i le tō wha tamari. Ma le utanga Faleo'o o mamanuia e tausi ai. Le vā tapuia, le mamalu, ma le file mua o Samoa, ma ngtu, ma ngai whanua. O tūfo ia ale e kālesia kerisiano. La uli ale male toa, papali tele ale male toa. Ia ma le whaatutua i le atua Samoa tasi, o le tatalo. Wa whai o tātou e whaatutua i le atua. E matau a mea uma i le atua. O tō whaiva alo whilima, o tō tofi o tō e le atua i le pale mene o Samoa. Pe a au, ma whaauau e le atua le tātou whainga malau, ke lo ngai au. Whaamole mole, tō e whaafo i mai, Yesu le anga alofa mamana i tō tono le pale mene. Tō e whaafio ifo Yesu divine mercy i le whalefono o le pale mene o le mulinu. E leo ni whainga e kālesia. O le Yesu a le katoliko, o le Yesu uma le langa o Samoa, o le nuu, po le atu nuu kelisiano. E leo ni whainga loku la, me fauna mea, e atu e mamori, le atu e tutono le mota. Pautou se sila i Amerika, ma le tele o isi atu nuti tele o langi. Wala tau fausia tu la fono. Ea, e whaasa ino to e whaini lotu i tutono a onga. Ma no fuanga whai tele. Whaasa le atua. E so i fuanga le tangata whale aso.
whasao ne whain te talo e amata ia o ngā whanau. Wa ve ese whaatusa mai Faleo'o wa o ngā katoliko. Kau kia ia whainga. O tātou ai ma mori mawinga le pangatia o ia atunu I mala o le nātula. O aia mala, o afi. O lolonga, o mafuie, o wha, o matangi malolosi, o asiosio. E le ngata le malolosi winga ese o mala wha le nātula, ia atunu. Ai pe o whai ma mea tu mau le aso ma le aso. Whaftai tele fast, lo tau le mau le whatutua, I le atua mo Samoa. A fionga le atua pe on tātou whanonglongo ne iai, talo whai a Mose. O sila fia e Mose, ia ua o mai le tau a fiafi o lona soifua, whaale lalo langi nei. Wa pula langoto lona soifua, ua toe ina o se lau luas fultau sanga. A ua vai atu e Mose, e atu maunga o kanana, le nu na forfoleina le atua. Wa ata o tau le lei. Wa api le uli, wa sina le ngalu. Lea le mea na fwai e Mose, lua mea, momua, na whaawila na ula. Whaawila na ula ia Yosua. Na ia tā pena Yosua, tai mwhaawau, le malanga ia tau le nuu, o kanana, whamau le nu e tafe el soa susu ma le meri. La aula le mani toa ma le tatou ainga, o le whatu tue le te momoli sa mo le nu lea. Momoli ia tatou inu le susu ma le meri. O le ale susu ma le meri. Ia maua sa mo le nofo wheala whani. Ia whaavae sa mo le atua. Whaavae sa mo le tulafono, whakirisiano. Ia maua e tangata uma. Awane to iai le mauoa ma le mativa. Ai e tutusa uma tangata uma. O le susu ma le meri le tatu te fia maua uma. O lea, a whai ai hau le tatou whainga malanga I le nuu leo kanana. Ia o tau tofi whale malo. Ia awane ngalo a fia I sona wa. Mana tua se tatou atunu. E fia ingu susu uma. E fia ai meli uma. Mea lea. Ia o tau whaiwana. Lona lua. Na tōr whaamunianga to ina Mose. Ia Yosua. Ma ia Mose. Yosua le atari loto tele. Aua e te fefe. Whaamoe I le atua. Ia maia le malosi ia oe ta ia lai le whainga malanga Israelu. Ia tau manuia I kanana. Whaamanuianga. Nā langa Yosua ia Israel.